Shoutout anay kita ha. Kan Romulo Caranog, pinapa-shoutout niya an Caranog family ha Kogyo, Antipolo City. Shoutout na rin po kan Joven Mitra, watching from Iloilo. Siya po ay taga La Paz, Leyte. Hello sa'yo, Joven. Shoutout na rin kan Vanessa Van Vergososo. Thank you, day, ha. Mag-asa ka na, boy, ah. Upoyo la. Eddie Duran, shoutout sa'yo. And Arlina Dupaga. Pinapa-shoutout ni Ate Arlene an Reposo family from Makati. And shoutout na rin po kan Andrew Axel Segovia, kan Julito Camposano, and kan Ate Lex Real Vlogs. Hello, ate. Diyan po sa KSA Al Khobar. Tama po ba? Shoutout na rin po kan Beverly Verzosa. Pinapa-shoutout niya an Aler family and Verzosa family from Bagacay, Daram, Samar. And last but not the least, kan Toy Salentes and James Garcia ha Pampanga. Hello sa inyo dyan. And pahabol, pahabol. Ini hiya talaga, grabe. Nagda-download ng videos ko sa YouTube, tapos pinopost niya sa Facebook. Ginawa niya pa ng sariling album. Salamat sa'yo, Jim Galit. Shout out sa'yo dyan. May-ada ko la ig-iistorya. Ini nga akon kanta, kalugaringon ko la ha. Tungod kasi, ha kada lugar, damo it kakaiba. Imo pa la ngani napipinsar kon paano mo titikangan an drama, kakalasan ka, kay pagpakli han pelikula, ikaw an bida han istorya, ginmaraot ka pa. May-ada CCTV, announcer, ngan reporter. Ugaring an nasasagap, diri in order. Sanglit, diri nagkakaaransya, an ginchichismis nagba-blotter. Ini nga akon kanta para hit maiigo, and you can thanks or hate me later, okay? Ayaw la pagseryoso, kay akon man la ini hinimo-himo. Ayaw gud pagpakita, naka-shorts nga halipot ka. Kay damo an maaraba, labi na an timampalaya. Masiring nga nagpipinikat-pikat ka ngan may-ada igkukumpara, ngan masiring amo it subda. Adoy ngay-an kay minayor pa. An mga Waraynon kamahiyom-hiyom, hin kamaagdahon bisan napinason. Andam hin gumastos labi na kon patron, bisan wa kaunon ha kabubuwason. Ha mga Tagalog kon ikaw Waray-Waray, masiring maisog nga kuno waray upay. Mag-isog kitaon kay amla tambalon, imo nga nunahan diri in hadlokon. May-ada pa ngani ako nakikita. Adlaw-adlaw nga nasimba. Numero uno nga tsismosa. Makiawayon pa, awaanon pa. Di makakaiba an imo magpakaungod nga tawo. Ugaring kay ikaw nagpapanggap nga ipokrito. Nagkukunwari nga maupay ka para hit ira mata. It akon nimo pakiana, kontento ka pa ba? An mga Waraynon kamahiyom-hiyom, hin kamaagdahon bisan napinason. Andam hin gumastos labi na kon patron, bisan wa kaunon ha kabubuwason. Ha mga Tagalog kon ikaw Waray-Waray, masiring maisog nga kuno waray upay. Mag-isog kitaon kay amla tambalon, imo nga nunahan diri in hadlokon. May-ada pa. Labot la hiton ka mga magpakiawayon nga diri hira nga lalamangan hira. So, an ira bubuhaton, sisiraan ka ha iba. Maupay Maupay na ha ira pamati nga makikita nira nga an ira igkis-tawo nauubos, nakakairo, basta an importante, diri mo hira lalamangan. Diri ako masagdon kay diri man ako perpekto. An akon la masisiring, atenderan ta an aton mga kalugaringon, ayaw kita pag-inintindi hit iba. Para waray kita igkakaaway, maupay po it aton pamati, di ba? May-ada ba ngani ak nakita, kon pahambugay daog hira. Sanglit adi nga ak kita, gulpi kaawa maluya na. Pastilan, ayaw gad hito nga kaawa, intawon ikaw kay pobre la. Agwantaha it aada. Ayaw siplat, piyong na la. Di makakabulig imo it sugad nga tawo. Pasagdi it hira, basta tangkod ka paniguro. Malipayon ka ha labi ra, ayaw labot hiton iba. Katapos-tapusan waray iba, im kaupod ikaw la. Okay, subscribe na la ako sangkay ha.